Thangṭhat a nuam. A caan caan cu sermon le thudang um loin praise and worship lawng Pathian thangṭhatnak caan hmang seh ti kei cu ka cak zet ṭheu a ti. Pathian thangṭhat kei cu nuam ka ti. Cun praise and worship night tla tuikum kan nei dingin ka thei, ka lungawi zet i. Ka nun ah Pathian thangṭhat tluk i ka nommi hi ka thlarau i nommi ka thei lem lo ti. Caan caan cu keimah lawngte tla i motor sungah hla ka sak, ka au ciamco thei. In hmuh lo cu pastor hmanh in duh nawn lo men thei, ka au nan cu maw. Ka aw le a theng nasa si ti. A caan caan cu video khi ka rak zuk ṭheu i praise and worship ti ve khi. Hla ka sak pah ka rak zukmi ka thei lo, ka aw kha nai tuk a rak lut, ka ngai sal le cu ka ngai thei nawn lo ṭheu. Kan aw mawi le mawi lo si lo, kan aw neih zat i kan sinak vek cun Pathian kan thangṭhat kha Pathian i a duh bikmi hi nang le kei thawhlawm tam le mal a si lo i, kan talent ṭha le kan aw ṭhat le ṭha lo si, kan fim thiam le, thusim kan thiam le thiam, kan ca thiam le thiam lo si lo. A duh bikmi cu amah kan thangṭhat kha Pathian duhmi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah Pathian a thangṭhattu nan zate nun ah Pathian a lungawi si nan nunnak ah. Mi in nan thuanthu ziang an sim khalle, dunglam ah ziangtluk na palh kha si le, na famkim lo ziang seh, Pathian na parah lungawinak cu amah in a lo pek zetin amah hnenah kan pek salmi a si. Tuchun ah Pathian thu khawi kan ruah khawm dingmi cu divine authority kan ti, Jesus reign, Jesuh Khrih hi a lal, tuchun ah Pathian a si, lei le van sersiammi tlun hmuahhmuah ziangkim tlun ah Pathian a si, uktu a si, siangpahrang a si, kan bawi a si, kan master a si, kan boss a si, kan ziangkim tlun ah amah hi uktu sinak thu kan zoh ding. Ziangte leitlun biaknak ah hin thil kan tuahmi pawl, ziang kan tuah tuah lo timi kan buai tuk ṭheu. A talent ṭha, degree, dan le dun, biakinn tum le tet, media, oh, faitham khon, program ah kan buai tuk ṭheu i, a ngaingai cu kanmah in Pathian hrangah kan tuahsakmi Pathian in ṭulmi zianghman nei lo. Pathian i a duhmi cu ziang si ti cu, kan nunnak kha amah khan thuneihnak a nei, amah kha lal si, kan biakmi kan Pathian si, kan nunnak ah amah i thuneihnak nei, amah duhnak vek kan sungah hna ṭuan ding sawn kha a si. Amah lalnak kan pek, bawi sinak kan pek ding sawn kha a si. Cutikah Pathian kan nunnak lalnak a nei a si ahcun, kan nunnak ah Pathian a lal a si ahcun, bawi a si ahcun, kan ziangkim ah bawi, amah sawn in kan nunnak, kan thuanthu amah kha hna ṭuan sawn dingmi a si. Cunah mi zaten kan nunah kan duh khalle duh lo khalle hril ding kan nei. Nan nunah Pathian a lal maw? Satan a lal. Leitlun ah minung phun hnih lawng kan um i Pathian ukmi le Satan ukmi. A hrekkhat cu keimah i duhnak vekin ka nung kan timi khi kanmah i duhnak hrang kan nung laifang khi kan tisa i kan nun laifang cu Satan i duhtawk i a hman theimi a si. Satan i nupi bang kan ti men ding maw, khalam zawng cu. A nusun si kan tisa cu a duhtawk a hman theimi si. Cun Pathian na nunah a lal lo si le, when God is not reigning in you, the flesh, the devil is reigning in you. Hril ding kan nei lo. Cunah Sam cangan tiun Sam 99 nih a ziang ti le cu, Bawipa cu siangpahrang a si ti. Leilung minung pawl an khur. Bawipa cu cherubim tlun i a siangpahrang tokham ah a to. Leilung cu a hnin ṭheh a ti. Mirang ṭong ka siar si le, Bawipa cu siangpahrang a si timi nakin Pathian in a uk a ti. The Lord reigns and let the people tremble with submission wonder. He sits enthroned above the cherubim, let the earth shake. Leilung pumpi an hnin ṭheh a si. Ziang hmuh tlunah thla kan cam ta ve. Bawipa, tuisun ah kan Pathian na si, nang cu in rundamtu na si, kan biakmi, kan renmi, kan khuaruahnak, kan nunnak, kan thinlung le kan taksa ruang pumpi, kan caan, kan pawlkom awknak, kan innsang ah kan neihmi mawtaw, inn le lo sung le pai, kan caan, kan pawlkomnak, ziangkum kan hnaṭuannak khalah nang cu kan biakmi kan Pathian thuneitu na si. Leitlun ah caan ziangzat in pek ti kha nangmah i thu ah um. Ziang kan thuanthu a ṭha maw sia maw ziangtin a thleng ding ti khan nangmah i kut sungah um. Kan thuanthu sia bik khal thuanthu ṭha bik ah mangbangza man nei bik ah can thei ti Pathian nangmah na um a si. Kan biakmi nangmah na si, na hnenah sunlawinak sang bik ka lo hlan vekin kan hnenah na lalnak famkim seh, na duhnak famkim hram seh. Leitlun ah na uknak kan pakhat cio nunnak ah, hi kawhhran sungah kan innsang cio ah na uknak thleng hram seh. Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Cunah Baibal sungah kan hmuhmi cu Pathian in hi leitlun a rat tikah Jesuh Khrih in uknak a rak din sal le Satan in Pathian i sersiammi a siatsuah hnuah Jesuh Khrih leitlun a rat tikah a sermon hmaisa bik cu the kingdom of God, Pathian uknak a si. Colossians sung kan hmuhmi cu Khrih cu ziang hmuahhmuah tlunah bawi bik a si ti. Matthai sungah a timi cu lei le van thuneihnak hmuahhmuah cu kan hnenah pek a si zo ti. All authority in heaven and earth is given unto me. Lei le van thuneihnak maw ka hnenah pek so, keimah hi, I am the king of all things that exist. A ummi hmuahhmuah tlunah siangpahrang ka si. I am the king. Nothing exists about me. Ka tlunah zianghman a um lo, a ti. Thuneitu hmuahhmuah Pathian renmi, thuneitu hmuahhmuah, leitlun siangpahrang pawl, Rom 13:1nak ah, all kings and prime minister, president, everyone, God appointed them. Pathian ih ṭuanvo pekmi fans pang an si. Zohman thuneihnak an nei thei lo. Solomon siangpahrang kha, Nebuchadnezzar siangpahrang kha, my servant Nebuchadnezzar a ti. Zumlotu khal kha mah kut sungah um ṭheh an si. Curuangah leitlun ah siangpahrang sersiammi pawl tlunah innsang family khalah amah lal dan ding, kawhhran sung khalah thuneih dan ding, amah ih khuakhan dan hmuahhmuah kha a famkim in a tuah ṭheh. Bulpak kan nunnak ah innsang khalah, innsang ah nupi lu cu pasal a si ti. Fale pawl ih nu pa kha upat uh ti. Innsungsang tiangin bulpak nun, innsang, kawhhran, community, society, leitlun sersiam hmuh tluntlun ah khan amah Pathian ih thuneihnak a uk dan, khuakhan dan kha a ruat ṭheh mi a si. Jesuh tel lo cun, without Jesus, everything is nothing. Keimah tel lo zianghman nan tuah thei lo ti. You can do nothing without me. Jesuh tel lo ih nunnak cu America thleng pawl hrangah zaangfak za a simi cu, Jesuh tel lo ih America ram a thleng pawl, America nung pawl cu second heaven tiah rak ruattu pawl khan second hell vek a nungmi tampi an um. Nannih teh second hell vek nan tuah, nan theih caan um America ram hi. A rek Kawlram kan um lai ah ti, America ram cu second heaven vek si a nuam tuk an ti. Asinain America ram ah a ra thleng ih thawnginn ah a tlami, Kawlram ah kuat salmi tla an um. Zumtu tampi kan nunnak ah Pathian cu kan bia nain Pathian kha in uktu kan bawi ah kan cohlang duh lo. We don't let him reign in our life. Kanmah kha kan cohlang lo. Biakinn ah kan khawm aw, doctrine kan uar zet, oh, khawm program kan taimi zet, thlacam kan taimi zet, Bible kan siar tam man, kan ruahnak sungah bawi a si dah lo. He's not the master of our mind. He's not the king of our heart. He's not the king of our eyes, ears, our body. Kan nunnak pumhlum ah amah kha siangpahrang kan cohlan lo tikah kan religion kha is become vain religion. Kan doctrine cu van doctrine vek si nain kan biakinn program pawl ṭha, thlacam program a ṭha nain is until unless Christ is the king of your life, is your religion is nothing. Kan biaknak kha lakah cang men. Cule Jesuh Khrih tel lo cun leitlun hi is a broken world, a broken system si. Leilungpi hi a tlusia zomi si. Jesuh Khrih tel lo cun is damned, condemned, and is heading toward destruction. Cun leitlun pumpi cu zoh ning a ṭhangso deuhdeuh si le leitlun America hi top of the world ah a ṭhangso bik, super power si tu fangah maw? Ka rel ṭheu American ram hrekkhat pawl in an tlasia tuk zo an ti, asinain an theih lo zia cu American military budget hi American ram ih kum khat in budget hi amah sangtu ram 10 in an tluk hrih lo. Russia, China, India, Pakistan, British, German pawl ram 10 in an tluk hrih lo. Asinain America ram ah ziang tam bik ti le thawngtla an tam bik cu leitlun pumpi hnakin an ṭhangso deuhdeuh. Thahawknak a tam bik. Afghanistan, Iraq ram ih thihnak in America ram ah nitin te an thahmi an tam deuh. The more we develop, the more sins, more crimes, more jail inmates, more problem. It's a broken leitlun pumpi. Cun ahcun fale pawl mino tete tla ti, education is not solution. Fimthiamnak kha kan nunnak hrangah kan duh bik ding si lo. Kan ruahnak sungah Jesuh Khrih lal a si lo cun, there is no peace in the world. Hnangam daihnak a um nawn lo, Jesuh tel lo cun kan thinlung ah ziang a cang, kan duhdawtmi cu kanmai pawl lawng kan duhdawt, kanmai hrinhnam lawng, kanmai Falam lawng kan duhdawt thei tiau. Jesuh tel lo cun duhdawt kha rikham a nei ringring. Nupi pasal tla, Jesuh tel lo cun duhdawtnak hi limit a tawp cin a nei. Kan taksa hi Jesuh tel lo cun hmanhai khat lawng a si zo. Ziangtik kan thi ding ti men lawng a si. Tuarnak men a si. Jesuh tel lo cun kan caan khal hi daih tim lo, business kan busy ringring, man ti kan nei nawn lo. Jesuh tel lo cun kan sumpai kha daih ti um lo, kan kaisuak tam bik tangka kan nei lo ti ringring si. Nazi kha zan khat 50, 60 hna kan ṭuan khal le. Tiah, tangka kan daih lo, kan daih lo, kan daih lo. Oh, poverty, farahnak taktak si. Kan pawlkomnak relationship is a broken relationship. The most you love will cut your heart the deepest way. Na duhdawt bikmi kha na thinlung kekkuai tamtertu bik an si ding. Relationship kha Jesuh tel lo cun is broken. Every relationship is broken. Jesuh tel lo cun online social media nan hman kha destructive a si. Social media pawl kha a lo hnaihnoktu, nan nunnak ah thil ṭha lo laksaktu men. Ziangkim mei hi is like chasing the wind, a ti Solomon Siangpahrang. Jesuh tel lo, without Christ, the world is dumb and it's heading toward destruction, total destruction. Curuangah cun hitawkah Saam cangantu in a timi ziang ti le, Bawipa cu siangpahrang si, the Lord reigns, Jesuh Khrih Pathian in a uk a si, a ti. Cun na nunnak ah Jesuh Khrih number one, khuitawk kawhhran member na si maw si lo maw, kawhhran upa si, nubu si, mino na si maw, is God, Jesus is your Lord, the master of your life. Na nunnak a lo uk maw? Na fate hrang nu le pa pawl, tangka 10 million na tan hnakin Jesuh kha bawi ah a nei si ahcun amah khan chiat, there's a guarantee for their future. An hmailam ah amah khan chiat um sawn si. Nupi pasal nan neih ding kha tuah $0 kha si nei hai sehla, na nupi na pasal thawn innsang, a heavenly home nan din thei ding kha amah khan chiat Jesuh Khrih a um zo si. Nupi pasal nei ding fala tlangval pawl. Nupi pasal nan hawl tikah, zo ha Jesuh ih ukmi zoh hmaisa bik awla. Guarantee si, nan innsungsang ah. Leitlun ah cun sumpai nan tlasam men thei nain, there's a joy inside. The world cannot take away. The world cannot give it. Leitlun in pek thei lomi, laksak thei lomi lungawi hnangam daihnak, nehnak nun kha nan sungah um zo si. Come on, amen. Innsungsang khal ah leitlun cun an lo nautat men thei. Wow! Racial discrimination tam tuk um. Miphun ruangah thleidannak, legal status ruangah nautatnak, na thuanthu ruangah nautatnak, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih na sungah lal si ahcun, leitlun pek theimi, laksak theimi lungawi hnangam daihnak khal kha um si. Curuangah cun ziangahtile thufim in Pathian ṭihzah cu fimnak hram a si. The beginning of wisdom, knowing God and fearing God is the beginning of wisdom. Fimnak taktak cu a hramthawk bik cu Pathian ṭihzahnak a si. Jesuh Khrih cu leitlun a rat tikah sersiam mi tlunah Pathian a sinak kha langter ih, dungthluntu pawl cu voikhat cu lawng par an feh ih ti. Thlipi hrang ciamco, thlipi hrang tikah dungthluntu pawl an ṭih tuk thlang cu, "Wow! Bawipa, kan thi thluh ding, na phang lo maw si? Na rak i that men ho. Wow, cu vek. Kan thlun mi hi te, kan thlun sual si thlang lo sawm he. Thlipi hrang lai i that men," ti. Jesuh Khrih cu a hung tho tikah, "Hey, thlipi, dai thlang aw. Stop!" Ziangah kha kha, why did he saw that? Leilung tlun sersiam mi cu, "I am the king of the wind, the storm, and the earth, and the planet." Nan umnak leilungpi tlunah keimah Pathian ka si ti Pathian tetti piah. He just testify. A hmuh duh menmi a si. So, thlipi parah thuneitu ka si ti Jesuh in a hmuhnak a si. Corinthians sungah uknak cu Pa Pathian hnenah a pek ding a ti. Ziangahtile Pathian in ral hmuahhmuah cu a neh ṭheh ih a ke hnuai ih a ret ṭheh hlan lo cu Khrih in a uk ding a ti. Hi leitlun ah uknak hmuahhmuah kha Jesuh Khrih sungah um ih, cutikah leitlun san a kim tikah Pa hnenah a pek sal ding a ti. Jesuh Khrih in ziang hmuahhmuah a ke hnuai a ret ṭheh a si. Miphun hmuahhmuah kha zo ni kal ti, hitawk Saam 99nak 2, 3nak, Zion ah um ih a nasa ngaingai miphun hmuahhmuah cungsin uktu a si. Mi hmuahhmuah ih a maksakmi le a sunglawimi a hmin cu an cawimawi ding. Amah cu a thianghlim a si ti. Miphun hmuahhmuah tlun uktu a si. American, Asian, Chinese, Muslim an si maw, ziang hmuahhmuah tlunah thuneitu Pathian a si. Tuah zum lotu pawl khin an tlunah Pathian kha an thei lo. An tlun uktu thotho a si. Rei lo te sung kha Pathian in Satan thlarau sia uknak hi thim thuneihnak ah caan a pek. Cumi kha kanmah zumtu hmangin a uknak karhzaitirtu dingah hi Matthai sungah ziang ti le, the kingdom of heaven, the message of the kingdom of heaven, Pathian uknak thuthang ṭha leitlun hmun tinte a simsuak si ding ti, a karhzai leitlun a cover thluh ding timi, cumi tikah san a cem ding a ti. Cumi kha kanmah in hnaṭuanmi fangfang a si. Leitlun miphun hmuahhmuah tlun thuneitu a si. Khuitawk ram nan feh kha si le, miphun dang nan hmuh kha le, a zumtu zum lotu kan si len, an biakmi ziang vek si kha le, Pathian ukmi a si ti kha thei cio. A lo uktu na Pathian ukmi a si ṭheh. Curuangah kan i ṭih ding zianghman um lo. Leitlun miphun ziang vek kan ṭih ding um nawn lo. Leitlun miphun maw, cunah pawlkom hrinhnam tete tla in rak sut dai ti la. Laimi hrinhnam tete pawlkom nei ṭha maw ti. Ya, an nei duh le cu nei ko hai si le ziang san. Pathian tuahmi si ko si. Ngawn, Zahau, Sim, Zangiat, Zotung, Zophei, Sizang. Khua tla na hrek ka cu pawlkom an nei ti. Khuate pakhat tla, Airibul Brother ti vek tla an nei ti, ṭha ko. Tlauhmun khua, Tlauhmun Union ti vek, Cherhmun Brother ti vek ti. Khuangli, United Khuangli ti vek tla an nei ti. That's a good thing. Asinain kha hmuahhmuah kha nan pawlkomnak khalah Pathian kha bawi a si lo le cu kha kha ṭihnungza a si. Anything, pawlkom hmuahhmuah, miphun hmuahhmuah lak khalah. Khuangli pawl, unau pawl an rai ka rel ṭheu dih. Mawite pa le kha keimah rualpi ṭha an si. Cia pa, hmatpung kan ṭin duh e, bank on kan duh an ti. Okay, pawlkom cu ziang si hmin nan nei maw? Nei e ti. Ziang si nan pawlkom hmin cu an ti. United Khuangli si ko an ti. A mawi tuk, ka duh tuk, ka hngilh thei lo ti. United Zawlte ka tin ve men. A ṭha ko, sinain ziang hmuahhmuah kan pawlkom, hrinhnam, khua, kohhran pawlkom kha Pathian kha kan bawi si ding. Cunah cun kan i Laimi tampi in kan hmu thei nawn lo i Jesuh Khrih kan bawi si nawn lo in Pathian uknak kan thupit tir mi cu kanmah i uknak kan thupit tir sawn cu. Zoha, Laizo tlangkulh ah, Zahau tlangkulh ah, Sim tlangkulh ah, Zotung tlangkulh ah, Zanget tlangkulh ah, Zoha kanmah timi, we timi kha minung sunlawinak kha thupi kan ret tikah ṭhenṭheknak a suak sawn cu. Pawlkomnak kan neimi hmuahhmuah cu midang nunnak tuah ṭhatu dingah kan kiangkap riantu ding sawn ah thil ṭha Pathian hmin sunlawinak sawn ding mi si. Cunah cun hi America ram ah tui Donald Trump i simmi pakhat te ka duhmi cu America ram ah cozah kan bia lo. In America, we don't worship government, we worship God. Pawlkom sal ah kan tang ding si lo. A hrek cu pawlkom sal ah, Baptist sal ah an tang, Presbyterian sal ah tang, AG sal ah an tang, FSI sal ah an tang si le, kohhran dang hmuahhmuah kha unau vek nan hmu thei nawn lo ding. FSI tumnak ding ah hna kan ṭuan mi si lo, Pathian uknak tumnak ding hna kan ṭuan mi si. Come on, amen. Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah kan unau an si, zum lotu hmuahhmuah kan mission field an si. Amah lawngte hna kan ṭuan tlangnak ding fangfang ah pawlkom kan neimi a si. Kan rianmi cu Pathian i ukmi, Pathian uknak, Pathian i kingdom, the kingdom of God chungah, Pathian uknak chungah kannih cu hnaṭuantu men, a hmanrua men kan si. Curuangah cu kannih cun kan rianmi kha hi pawlkom fate si lo i kan rianmi cu lei le van sersiamtu, uktu, thuneitu, ram hmuahhmuah tlun thuneitu, miphun hmuahhmuah thuneitu si tikah kan thlaphannak ding ziang tangka kan ta nei tam le mal ah kan buai lo. Kan planning tuahmi kha hi mi pawlkom fate par ah si lo, planning par cu the kingdom of God par planning kan tuahmi si. Cun hitawk ah a timi cu Pathian uknak hnuai a nungtu cu Pathian cu thianghlim a si. Peter in ziangtin sim ti le, keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh timi Thuthlung Hlun i Deuteronomy a nganmi kha a run sim sal uh. Khai Pathian uknak hnuai a nungtu pawl cu thianhlimnak Pathian an rian si. Cun anih cu khai Pathian uknak hnuai dingfelnak a hna a ṭuan si. Pathian uknak hnuai ah a thu hnawmmi a balmi um thei lo. Pathian hmai kan din theinak cu thianghlimnak cu amah Jesuh Khrih thianghlimnak ruangah a si. Cuvekin Pathian a riantu hmuahhmuah cu nun thianghlim in kan ruahnak, kan thinlung put, kan ṭongkam, kan pehtlaihnak kha a thianghlim. Tangka kan ngahnak, kan hmannak kha thianghlim dingmi a si. Cun dingfelnak hi anih cu ram hruaitu si maw, a cak bik siangpahrang, nang cun a dingmi na duh, Israel hnenah dingthluk lairelnak na thlenter, nangmah i dingfelnak bangrannak na thlenter a si. Khai Pathian i uknak in hnaṭuannak hmuahhmuah cu dingfelnak thleidannak um lomi, fair and just. A lairelnak kha thianghlim tuk, Pathian uknak hnuai ah cun. Curuangah kohhran sung khuitawk na um kha si le, nangmah Pathian a lo kawh dan vekin, hitawk ah Pathian uknak, Pathian i lalnak kohhran sungah cun, a rek ah cu kohhran tampi Pathian a Jesuh Khrih a lal lo ko maw? We don't know how many. Tampi kan ti nain, we don't know exactly. Jesuh Khrih leitlun a rat lai fangah Jerusalem temple ah Pathian a lal lo. God is not reigning in the temple. The devil has. Cungah Jesuh Khrih hmun a nei lo i Jesuh Khrih thattu an cang kha. That's very dangerous. Kohhran sung khalah Jesuh Khrih kan Bawi a lal lo si len, himi biakinn kha cu thihnak men, thlanmual lamzin, hell ram lamzin i hotel biakinn, hotel vek fangfang a si. Kohhran sungah Jesuh Khrih a lal lo si le ṭihnungza a si. Cunah a ding lomi, a thurhnawmmi hmun a nei lo. Pathian ih a duhmi cu ti hnan, mai kha bung 6 cang 8 ka duh zinmi cang a si. A dingmi tuahnak, zaangfahnak. Pathian ih a lo thei lo, God requires three things. A dingmi, zaangfahnak, tlaihsan, tangdor tein Pathian thawi feh tlang a si. Pathian ih a uknak hnuai ahcun tangdor tein Pathian thawi feh tlang, puarnak um lo, hngalnak um lo, midang nautatnak, namthlaknak um lo, tangdor tein feh tlang a si. A dik, duhdawtnak ih a fehmi a si. Kan i Peter in ziang sim ti le, Pathian uknak hnuai ahcun kanmah ṭhatnak sungah amah mizia ṭawmpi ding si. Kan ruahnak, kan duhnak, kan thinlung put in siseh, kan ṭongkam ziangkim ah khan Pathian ih mizia ṭawmpi tu kan si. A thlarau in in uk tikah a thlarau in kan ruahnak in uk ṭhehmi a si. Cun Pathian uknak hnuai ahcun a central bik cu kanmah miphun cawimawinak si lo. Cun biaknak hi politics hrangah hman sile ṭihnungza a si. Church history kan zoh sile, last 2000 years, kum 2000 sung kan zoh sile, biaknak politicize an tuah ve tein ṭihnungza cu thahawknak suak thei. Sinak an cuh ding, midang an hua ding, boundary an kham ṭheh ding. Cutikah mai modern Babel vekin Crusade War timi Muslim le Christian pawl an thahawk ciamconak kha nan thei dah maw? Cumi ruangah Middle East ah tu tiang khi Christian pawl cu an ral in ruah ringnak pakhat khi a si. Muslim pawl in Christian an that, Christian pawl Muslim nasa an that, Ottoman Empire tu Turkey ram ti vek pawl khi nasa in Crusade War rak um dah cu, tlawngkai cu Kawlram ah cun Crusade sitpuai kan timi kha ti. Nan thei dah ding. We should never politicize religion. Biaknak timi kha politic miphun hrangah a si dah lo. Kanmah sawn hi Pathian, kan miphun sawn Pathian hrangah a si, amah sawn kan miphun ṭuanvo lak sawn ding a si. Khakha a bang aw vek si nain a lingletmi a si. Bawipa kan Pathian cu thangṭhat uh, a siangpahrang tokham hmaiah kun uhla bia uh, amah thangṭhat in, amah cu a thianghlim a si ti. Cun ahcun kan zaten hi tawk an ti. Pathian thangṭhat ding i rami kan si. Ziangtin Pathian kan thangṭhat ding, biakinn sung lawng a si lo. Cun Rom bung 12nak ziang thil, cuti si ruangah ka u le ka nau pawl, a tam zet Pathian i zaangfahnak ruangah nan ruang pumpi cu a thiangmi cohlan tlak thawinak bangtuk Pathian hnenah pe aw ti. Pathian kan thangṭhat timi cu kan biaknak cu zarhkhat ah nai 2 sung lawng si lo. Zarhkhat ah ni 7, ni khat ah nai 24 sung kha kan ruang pumpi a living sacrifice vekin nitin ten kanmah cu kan duhnak a thi, Pathian duhnak, Pathian ukmi hrangah kan nungmi a si. Cucu a true worship of God. Cucu true religion, Christianity taktak cu cumi a si. Khuitawk kan khawm timi thupi bik a si lo. A thupi bik cu Pathian, is God reigning in you? Your body, your mind, your heart. Na nunnak zaten a si. Ziangkim ah, kan tuahmi ziangkim ah Pathian amah hmin sunglawi hrangah inn ah kan um ah seh, kan inn neihmi, kan motor neihmi, kan tomi, kan hmanmi ziangkim, online social media kan pehtlaimi, kan neihmi sumpai maw Pathian hmin sunlawinak hrangah a si. Cun ahcun kan tumtahmi kanmah i sunlawinak si lo, mi in uar hai seh, midang hlaih keng, hlaih kung tinak si lo maw, keng maw kung a si deuh hman. Kan tumtahmi cu Pathian hmin sunlawinak si ruangah ka neih tam le mal ah khan a thupi lem lo. Min in upat upat lo a thupi lem lo. Ka neih tam le mal ah a thupi lem lo. Pathian i pek zin Pathian hmang sunglawimi ti lawng ka ruah ding a si. Tuihsun ah nang le kei cun tuah a dunglam i to bik pawl, kei cu thlarau mi ka si lem lo, kei cu zianghman ka si lem tiah nan ruat men thei nain Pathian i a lo zohmi cu Pathian a lo pek zetin Pathian hmin na sunglawimi na nunnak ah timi na zoh ringring a si. Kan i Laimi pawl cun, Laimi lawng kan si lo ti Christian pawl in mipi hmaiah ziang kan tuah timi thupi tuk kan ruat ṭheu. Pathian a zohmi cu nitin te na nunah Pathian hmin sunglawimi timi kha a zohmi na tuahmi ziangkim ah. Cun Pathian in lairel dotdot a nei ti. Pathian in a uknak hnuai lairel dotdot a nei. Moses, Aaron cu puithiam an si. Samuel khal amah a biatu a si. Bawipa a ko i an run let. An hnenah khuadur zual sung ihsin thu a sim. An hnenah daan le thukam pawl a pekmi cu annih in an thlun a ti. Cun ah Pathian in a ukmi tlunah amah in pehtlaihnak a nei, amah pehtlaihmi hrangah minung hrilmi a nei. Cumi minung hmangin leitlunah pehtlaihnak a nei. Cun direct kan i zumtu pawl tuihsan ahcun direct in Pathian thawn kan bia aw thei, Thlarau Thianghlim in a thu sungah kan bia aw thei. Cuih tlunah pawlkom sungah, kawhhran sungah, hnaṭuan tlang dan dingah, hitawkah amah i khaukhihmi church kawhhran sungah prophet, tuihsan kan i prophet kan nei nawn lo i ti. Pastor, leader pawl kha Pathian in khaukhihmi a nei. Cumi hnen in Pathian phuang so, government ah uktu pawl Pathian a ret, innsang ah nu le pa uktu dingah a ret, a bur tete tinkim ah Pathian in hruaitu ret lo caan a nei lo. Zawng rual um hman ramsa rengreng khi a bur i umkhawm Pathian in hruaitu ret lonak um lo. Zawng khal khi a hruaitu an nei. Sunhrul mangpa an ti khi nan thei dah maw? Sunhrul cu Sentlung pawng sung um khi maw? Sunhrul mangpa, sunhrul hman in hruaitu an nei cu. Sihte khal hruaitu an nei. A bur i ummi hmuahhmuah khin signal an pe, communication media an nei. Cuvekin kawhhran umkhawm, minung umkhawm khalah hrinhnam, innsang, a bur umkhawmnak Pathian hruaitu pek lonak nei lo. Cumi sawn kha kanmah minung in kan hnong i kanmah te rebellious spirit timi kan nei si le innsang si thokin kawhhran sungah Pathian uknak si loin khai kanmah te tisa duhnak kan uk si le Satan in kethlaknak a hman ṭheumi si. Nan nunnak ah, nan umnak cio khalah, cun ah Pathian ka zum ti nain Pathian i uknak dodaltu kha tampi in rak um ṭheu. Nan innsungsang thokin, cun ah nu pawl, nupinu tla, pasal thawi dodal aw tahratin thlarau mi si thei lo maw, nu le pawl zaten. Pasal, submit yourself to the husband. Pasal i lu cu nupi, pasal lu cu nupi ka ti zik maw, sorry. Nupinu pawl nan lungawi tak ding tiah. Nupi lu cu pasal a si. Come on, amen. Pa pawl, amen. Cun nupi nu pawl, it's divine order. Pathian i khaukhim i nupi nu kha luhlul i pasal thu awi lo, dokalh ringring in thlarau mi si a theih lo. There's no spirituality at all. Ka pasal a sual tuk si nan ti men thei ti. Asinan Satan be ding a lo ti le cu el mei au. Alu kan suang ding maw, voksa kan suang ding ti vek el a hlau. Suansak mei au. A hlawhtling sawn. Innsungsang nan daudal, na pasal nan daudal si le, you against divine authorities. Pathian thuneihnak nan dodal si. Asinan pasal pawl khal in divine authority, pasal pawl kha Pathian i uknak i, Pathian i uknak kha na cohlang a si ahcun na nupi kha Jesuh Khrih in kawhhran duhdawt na duhdawt ve ding si. Come on, nu pawl, amen. Khami inn sungah, it's a heavenly home. Leitlun vanram vek Pathian design tuahmi si. Pasal le nupi kha Khrih in kawhhran a duhdawt vekin a duhdawt a hrangah, na hrangah thih ka ngam au khon a ti thei si ahcun na nupi khan na thu lo awi ve ding, ka hrang thih ngam tu cu, a duhduh rawl kan suang men ke cu. Leitlun vanram nunnak si kha. When God reigns, there is a taste of heaven. Kan kawhhran sung kha, kawhhran committee kha, ti ke, ke zo awk ṭul lo. Jesuh Khrih a lalnak ahcun leitlun vanram si zo. Nubu mino public meeting ah, general meeting khla. Ruahdan bang aw lo cu um dan si ko, ruahdan bang aw lo kan haw tinak si lo. Ruahdan bang aw hlir nan um si lo, mi aa hlir um khawm nan si tinak si men tinak si. Ruahdan nei hlir kan si, sihmansehla khai ruahdan kha el awknak, huat awknak si lo i, ziang a ṭha bik ti hawlnak sawn bik si. Cun cu divine authority timi, Pathian i thuneihnak timi hi Laimi tampin kan palh ṭheu. Biakinn sung lawng thlarau mi zati kan ruat tumi tiau. Biakinn sung lawng Pathian thu kan ngai, inn ah kan ngai nawn lo. Fale pawl tla ti, thlarau, na pa le na nu le pa thu ngai lo thlarau mi si thei lo. Asinan na nu le pa in Pathian rian lo ding an lo kham lawng te cu phun dang a si. Cun innsungsang nu le pa upatnak pek lo thlarau mi si thei lo fale pawl. Come on, fale pawl, amen. America ram ah tampi rebellious spirit khuahlan lai si rak um cia zo mi si. Jezebel kha a pasal thuneihnak kha a pasal duh tawk in a pasal thuneihnak hmangin ram sungah khua rak hruai, Israel pawl rak hruai sual thluhtu a si. Rebellious spirit, fale in pa le in do, Absalom is the spirit of Absalom cu pa dodal le a pa i thuneihnak laksaktu a si. Kha kha ṭihnungza si. Divine authority, Pathian uknak si ahcun leitlun vanram nan duhmi, na tisa duhmi kha na ngah ding tinak si lo. Pathian duhnak in nangmah duhnak tantan na tisa duhmi na tan, Pathian duhnak na thlun ding timi cu innsang si thawkmi si. A har bik cu nupa karlak ah a si thei. Cun a counseling nei ding pawl tla timi tampi kan zir ve ṭul lai ning tiah. Pathian ukmi nun, a dan thlun in nun, living by God's principle. Pathian ukmi cu amai thu a principle in nun si. A hnenah khuadur zual sung ihsin thu a sim. A hnenah dan le thukam pawl a pekmi cu annih in an thlun a ti. America Bible sung Indianapolis um lo. Asinain ziangtin kan nung ding? Pathian i principle kha um ṭheh. Cun ahcun Bible culture kan ti ding i, American culture kan nung lo, Lai nunphung kan nung lo i, American nunphung kan nung lo i, Bible nunphung kan nunphung si. Bible nunphung a nungtu pawl cu timeless, borderless kan ti ṭheu maw? Colorless a si. Miphun ziangvek miphun khalah tlang ṭheh, khuitawk ram khalah tlang ṭheh mi si. Ziangvek dinhmun khalah, ziangvek thuanthu thleng sehla, democracy khalah, dictatorship ram khalah, sal dinhmun khalah a tlang ṭheh mi si. Nupi dinhmun, pasal dinhmun khalah, fanu fapa dinhmun, mikhual dinhmun khalah a ṭha bik mi maw, the best lifestyle cu Bible lifestyle si. A tlang ṭheh mi si. Phang lo, cun ah mi lakah hna nan ṭuan, company hna nan ṭuan khalah sehla ti. Ṭong ka thiam lo, miphun dang ka si, an lau nautat khal le zianghman phang lo. Na sungah Bible Pathian thu vek i Khrih nunzia kha na nunpi si ahcun, Pathian a lo uk si ahcun, khai company neitu maw Pathian kut sungah um mi si. Na kiang na ṭuan maw Pathian kut sungah um ṭheh mi si. Pathian na lungawiter si, siangpahrang a lo huatu pawl na rualpi a cang ding. Siangpahrang kut pawl khal khi siangpahrang thinlung pawl Pathian kut sungah cun tidai vek men a si ti. He can just turn around. Don't worry about it. Nan supervisor, nan boss ṭha lo pawl kha Pathian nan kut sungah ren mi si. Asinain na duh lo pawl zet i ummi pawl kha ziang na tuah ding nangin. Cun ah Pathian i principle, Bible nunphung vekin kan nung i khuitawk ah ziang kan tuah khalah online ah kanmah te kan um ah seh, innsang ah seh, hnaṭuannak tlawng ah seh, lamzin par ah seh, khuitawk khalah Bible nunphung kha Pathian i in uk ruangah amah i nunphung, amah i dan, Pathian dan kan sungah thlarau in in hruai mi si. Cumi cu a cang theimi kan sungah thlarau ka lo pek ding i, I'll put my spirit in you and then you will obey my word, my commandment. Bible sungah keimah ka thlarau nan sungah um zo ruangah ka thu pawl kha thlun theinak ding khami thlarau in lo hruai ding i. Cunah cun khuitawk ram nam kha silen nan thei dah lonak ram khalah cunah cun mission feh pawl tla ti. Kan thei dah lomi minung thawn kan va biak awk tikah they can sense the Spirit of God. Kan sungah thlarau ummi kan theih theinak si. An sung i ummi thlarau pawl kha, they scare of the Spirit of God. An sung i thlarau ummi, leitlun thlarau sia pawl cu kan sung ummi thlarau, Jesuh Khrih thlarau kha an ṭih tukmi si. Cunah na mikhual nan feh tik, ramdang nan feh tik khalah, midum maw, mirang maw an si maw, mitum maw, milian maw an si khale, zo vek an si khale, na sungah thlarau a ummi Jesuh thlarau kha an sung i um thlarau sia pawl cu an ṭih tuk ti nan theih ṭul. Jesuh thlarau, Jesuh kha voi khat lamzin par feh tikah thlarau sia rak luah khanmi a 100 lai an um. Sinain khai thlarau sia luah khanmi cu an ṭih tuk. Hey, milai fapa, kan hnenah ziang si a caan kim hlan na tuah zik an ti. They so scared about the Spirit of God because the Spirit of God is so powerful. Cun hnaṭuan nan, hitawk American ram hna nan ṭuannak kha, nan innhnen pawl tla khi maw? A hrek an lo nautat tum ding, nan palh caan um ko ding, a hrekkhat cu a caan an lo palh caan, an lo nautat ding phang hlah aw. Nangmah in na tuah ding cu Khrih thlarau i lo uk vekin tuah awla, na sung i thlarau ummi kha na kiang kha, na innhnen thlarau pawl in zum lo tu si, na thlarau kha an ṭih tuk ding kan theih ṭul. A thupimi cu ziangtik lai khalah khai thlarau i aw kan ngai. Samuel in ziang ti le, Samuel, Bawipa, na sim duhmi cu si maw, na salpa in na aw ka ngai si, na aw ka thei si. Lord, speak to me. I am hearing, I am obeying your word. Nangmah na ṭawngkam, na aw ka ngai, na thu ka thlun ding si. Nitin ten kan thawh tikah thlarau aw kan ngai hmaisa, Pathian kan duhmi kan sim si lo, zing tin te kan thawh ve ten maw? Na thawi thla na cau na fimkhur ṭulmi cu, a hrek ka cu leitlun sakhua mi pawl cun Pathian an duhmi an sim ṭheu men. Pathian Bawipa hi mi na tuah ding si, nang cu Pathian na si, kei minung ka si, hi pawl pe tuah la, damten ka motor tla, damten ka min tla, kan di, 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 an ti. Pathian tuah ding an fial ṭheu. Zumtu nunnak cu Pathian kha kan duhmi tuah ding kan fial si lo i, kanmah duhmi tantan Bawipa, tucun na duhmi famkim seh, ka nunnak kan ti sawn si. Cunah Pathian thu sungah na um silen, Pathian thu cu hmun. Lei le van a cemral ding i ka ṭongkam cu a cem dah lo ding a ti. Curuangah ka ṭongkam a thei i a thluntu cu lungpi par i inn saktu mifim pa vek a si ti. Curuangah nang le kei cu kan nunnak, kan himnak cu Pathian zumtu tampi kan nunnak, ziang ruangah kan nunnak Satan i duhtawk in hmun a nei ti le kan nunnak ah Pathian thu in kan nung nawn lo. Kanmah i duhdan ah poi lo pi mi ten ti sisi. Everybody does. Yeah, everybody suffer, everybody will go to hell. Pathian thu sungah nun ding kha tipi. A uknak i nun ti a thu vek i nun kha a si. If you love me, you'll obey my word, my commandment. Ka lo pek, thupek mi nan thlun ding a si. Cunah cun hitawk ka thu cu ziangtin zianghman hlo dah lo ding. Lei le van a cem hmanah ka thu cem dah lo ding. Cunah a thu sungah a nung i amah a uknak hnuai a nung timi cu khalam sungah a thu vek i nun kha a si. Nupi pasal ziangtin kan nei ding. American pawl in ziangvek a poi lo, living together a poi lo ti khalen, nu le nu pa le pa nei awk a poi lo ti khalen, Pathian thu in ziang a sim timi kha kan nupi pasal hawl dan ding a si. Sumpai hawlnak ah himi a poi lo, poi lo ti khalen, Bible ziang a sim, a poi timi poi, poi lo timi poi lo. San neta cun thil dik kha thuphan an ti, thuphan kha thudik an ti ding a ti. Cumi san ah tu hi kan thleng zo. Sihmanhsehlaw nang le kei cu a thu sungah a nungmi kan si. Pathian in a nun a sim i ti. Amah a uknak hnuai nung pawl cu Pathian in a nun a sim. Maw Bawipa kan Pathian, na minung pawl na run let hai, an sual ruangah na hrem hai, na minung sualnak ngaithiamtu na si zia cu an hnen na langter sal a ti. Kha, Pathian in a uk hnuai nung cu nun a sim. Sualnak kan tuah sunzom rero Pathian nun in sim lo sel cu Pathian i nun sim lo fate kan si, ṭihnungza sawn kan si. Pathian in nun sim in nan si nan lungawi sawn uh. Bawipa, fale vek i zoh ti ka lungawi na ti ding. San kan fimkhur dingmi cu Pathian in mi nun sim tikah rak sim ve ciamco ding si lo mu. Lailam khuate nan khuami si kem ka thei lo, rak ngai lo ti ka lo, nan khuami si pang le cu, ziang ti ṭha. An hmuan thlang pan a nupi vung vuak le a vung e vung vuak ve ciamco ṭheu. Na nupi sual ngai si le vung vuak ve ciamco ṭheu cu. A fale vuak le a vung e vung vuak ve ciamco a fale kha. Nan thei dah maw cu ve? Nan khuami si pang maw? Nangte nan hmuan nan hnen te tawk le na va to ve ciamco, a nu na va kawk ve, pa pawl kha nan hnen pa a nupi kawk le na rak kawk ve ma va fen. Na nupi sual ngai si ti va vok ve ciamco la. Pathian nun simtu hi Pathian si kan kiangkap hi. kan zumtu unau pawl an tluk, an bai, an sual Pathian sin nunsimtu, kannih nunsimtu kan si lo. A ṭul sile kawhhran sung nunsim awk dan ding am. Kan palh ṭheumi cu pakhat a accident le ai thawhlawm pe lo si ke maw ti vek kan ti ṭheu tiang. Pakhat a cu lo le harsatnak an ton sile an va tong har lam vek kan ti sisi ti vek. An dam lo sile khawm lonak rei tuk si ti vek maw? Khakha kannih ṭuanvo si lo. Pathian ih nun a simmi kannih rak sim ve ding si lo maw? Pathian a lo sawm lo nun simtu dingah. Fimkhur ah zumtu tampi kan palh ṭheu cu. Kan kawhhran upa pakhat ih si lo le pakhat khat in zumtu pakhat kha an cor an nat tikah rak ṭong ve ding, kaa cip men a thla camsak men aw. Ca Hebru sung khal Pathian a fa tak cu nun sim a ti. Zumtu tampi cu thlarau palik vek kan um cu tiah. Zumtu si ti, Khrihfa si ṭihnungzami Farasi vek ṭhan a thei, dungthluntu vek ṭhan thei. Rak thlarau palik ah kan cang i ti, mi sualnak kan kai ṭengṭeng cu. Ṭihnung zet kha vek kha ti. Bawipa kan Pathian cu thangṭhat uh, a tlang thianghlim ah bia uh ti. Bawipa kan Pathian cu a thianghlim a si ti. Cun ah biakinn kan rat tikah Laimi pawl kan sut awk ṭheu ka sim sal in kan dung khal ka sim zo. Laimi tampi tuisun nan khawm te nan nuam maw ti. A thusim kha ka uar zong si lo. An hla le hla thar lawnglawng sak si. Nuam lo kan tlun zong an ti ṭheu. No. Na khawm awk tinten na tlun tikah min na khawm na nuam maw lo ti le wrong question ti men maw? Mirang pawl lo ti dah maw cu vek khi. Tlawngkai cu pawl cu nan thei ding. Wrong question na sumi a dik lo an ti. Tahṭhimnak ka sim ṭheu ti. Bazar nan kai tikah pacang pawl na nupi in, "Hei, sakhi na kap maw?" ti an lo sut dah maw? Bazar ah. Zam bazar ah sakhi kap an dah lo pi tiah. A lo sut tuk ah a sawn si. Bazar ah zo sakhi kap ding, meithal thawn bazar kai ngah lo pi. Biakinn kan feh tikah kanmah nomawknak hawl dingin feh ding kan si lo. A hrekkhat cu nomawknak zong si lo. Thazaang laknak in ka va khawm hnik ken ti. Nang le kei thazaang laknak ah Jesuh in kawhhran a din lo pi. Nang le kei nomawknak ding kawhhran din lo pi. No, never. Laimi pawl, Indianapolis Laimi pawl an thazaang a dor tuk i kawhhran ka din sak lo cun an lungtla leng tuk, an khua len ngai tuk an ti lo pi. No, that's a wrong religious concept si. Kan Laimi pawl Pathian kan biak, kan pupa pawl rirai biak, khuasia biak pawl khi ka nauhak lai ka nu le pa i khuasia bia an rak si maw? Ziang vokte in that ṭheu, vokte khi a hngawng in suk in an rek i zun toi ka rang, puithiam pa in a lu pawng thawn khap i hmun saupi in thla cam ṭheu, zuk neng sa sawm law, thingkung bawng sa sawm law an ti ṭheu. Thla an cam ṭheu. Ziang ruah khuasia an biak, thluasuah an duh ruangah. Ziang ruah khuasia an biak, an ṭih ruangah si. Thil pahnih si. Khakha religious kham Laimi Christian tampi an um lai kha vek. Biakinn kan rat tikah kanmah thazaang ngahnak si lo, kanmah pawlkom awknak si lo, kan miphun tuah ṭhatnak si lo, kan ṭong tuah ṭhatnak si lo, biakinn kan rat tikah amah a nungmi Pathian run, kan biakmi Pathian thangṭhat ding rami kan si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Come on, amen. Biakinn kan rat tikah kanmah nomawknak si lo, kanmah thazaang ngahnak si lo, biakinn kan ratnak kan fale nuncan ziaza ṭhatnak hrangah si lo. Sunday school kan zirmi kan fale nuncan ziaza, it's not moral gospel, it's not a gospel. Cunak cu kan biakinn kan ratnak Pathian thangṭhat dingin kan nun hi amah thangṭhat i sersiammi kan si ruangah. That's the reason I worship God. Even if He doesn't give me anything at all. Zianghman i pek lo kha seh. Pathian thangṭhat ding ka ra si Bawipa. Ka nunnak ah ka duhmi hmuahhmuah leitlun hlo ṭheh seh. Ka beiseimi hmuahhmuah hlo ṭheh seh. Sihmanhsehla ka lo thangṭhat ding a si. Habakuk i ti ve an si lo maw? Pathian na thangṭhat si le Pathian na nunnak ṭuanvo lak sawn ding mi si. We approach in the wrong way, God. Pathian kan pan dan kha thinlung put dik lo thawn Pathian kan. Cun voi tampi in tlun tikah an phunzai ṭheu lamzin par ah ti. Inn an thlen cun Thuthang ṭha simtu ziang sim ti man voi tampi in thei lo ṭheu. Cun na nunnak ah ziang tik lai, Bawipa, ka nun hi tawk zo, nangmah lo thangṭhatnak dingah zianghman i pek bet a ṭul lo. Jesuh Khrih Fapa i pek hi ka hrangah a tawk zo. I need nothing to worship God. Bawipa Jesuh Khrih ka nei zo ruangah a tawk zo. Title ka nei lo, Reverend, Pastor ka si ṭul lo, Deacon ka si ṭul lo, Upa ka si ṭul lo, music tumtu ka si ṭul lo, thiammi talent ka ṭul lo, zianghman ka neih lomi zianghman ka ṭul lo, ka neih zat in Bawipa Pathian i sersiamtu, i rundamtu thangṭhat ding ka si zo. Amah thawn kumkhua um dingin i rundamtu thangṭhat ding biakinn ah ka ra dingmi sawn si. When you worship God, nothing, the devil cannot defeat you. Pathian nan thangṭhat thei sung poah ah ziangtik hmanah Satan lo neh thei lo. Paul le Barnabas kha thawng an tla i Pathian an thangṭhat, "Praise the Lord," an ti thangṭhat tikah an cikcin pawl a bal ṭheh men. Daniel le a rualpi pawl kha meisa sung an paih tikah, "Praise the Lord, a nungmi Pathian kan lo thangṭhat si. Kan nunnak ah in rundam kha ṭul lo. We are ready to come home. Tu ah in run lo kha seh, na hnen thleng ding kan ban cia si," an ti. Leitlun ah ṭihnung bik pawl cu sun ding nei lo pawl khi ṭihnung bik an si. The most fearful, people who have nothing to lose. Kan i sun ding kan nei nawn lo cu. Daniel le rualpi pawl kha, "Hey, nan thi thlang ding, Nebuchadnezzar siangpahrang nan biak lo le nan thi ding," an ti. Okay. We have a living God. We have nothing to lose. Pathian a nungmi kan nei zong zianghman sun theinak kan nei lo, sun ding kan nei nawn lo. Kan nunnak hi tuah ready, meisa in in kang that kha si le, Pathian in in rundam lo kha si len, vanram ah kan thleng ding, leitlun Babylon ram i saltannak kan hrang a ṭha sawnmi a si ti. Cun a zumtu na missionary feh vek la ṭihnak zianghman um nawn lo. Na nunnak Pathian thlarau a lal a si ahcun, whenever there is the Spirit, there's no fear. Ṭihnak um nawn lo si. Jesuh in uk si. Cuah cun Jesuh uknak ah cun ziang ti Rom sungah Paul ziang sim si le, ziang ti le Pathian uknak cu lei le van ei le in a si lo ti. Thlarau Thianghlim pekmi dingnak, daihnak, lungawinak a si sawn. Cutin mi pakhat i Khrih hna a ṭuan ahcun Pathian lung a awiter, minung khal a lung a lawm si ti. Jesuh na lo uk tikah cun zumtu nau pawl, leilung tlun ah in ṭih ding um lo, phan ding um lo, huphurh ding um lo, zohman huat ding um lo, ngaidam lo ding kha um lo. Na biang lo beng si le Pathian in ṭuanvo la lak khal um na tun kha si len. Na par siannak lo te a le thawng a le caan Pathian thluasuah lo pe ding. Leilung tlun ah ṭhipi lawng a hnin, na tomi lawng a hnin dup do kha si le Jesuh Khrih na sungah thlarau um zo. Ram government i Democratic Party maw, Republican maw, an duhduh president tling ko hai seh. Zianghman ṭih phan ding lo. It's worry free, conflict free. Nangmah lam in zohman na pehtlaimi kha huat ṭulmi nei lo, rem lomi ṭul lo. Nangmah lam a suakmi hmuahhmuah cu duhdawtnak, ṭhatnak lawng si. Na thinlung sungah ziangtik lai khalah na duhmi ngah lo caan um lo, ziangtik le na theihmi cu na duh bikmi na ngah lo lai fangah Pathian duhmi na nunnak famkim ruangah, "God, thank you. Ka duhmi ka ngah lo nain na duhmi famkim ti ka thei si," Pathian thangṭhat theinak si. Na ruahnak so zianghman phan ding um lo, ṭih ding um lo. Na taksa body hi a temple of the Holy Ghost, Pathian in amah na kilkhawi ding. Na ruang pumpi hi a hmaisa damnak kha buaipi tuk aw hlah. Amah Jesuh Khrih ah lalnak pe sawn aw. Tuihsun taksa dam lo pawl ta thla kan cam ding maw? Na taksa damnak kha thupi bik a ruat hlah. Jesuh thlarau na sungah ummi kha thupi si ret sawn aw. Cutikah Jesuh Khrih umnak ah natsia khal an tlan thluh si. Thlarau sia khal an tlan thluh si. Ziangruangah natnak, minung tampi damnak khitawk a tuah thei um ti le an tlan, an tlan, natnak, damnak kha thupi ding an ruat. Asinain Jesuh Khrih an sungah lalnak bawi sinak an pe nawn lo. Innsang lalnak ka zoh le kan nu ka ruat ṭheu, kan nu in innsungsang khi kei cu i zoh le a mang a bang ṭheu. Kei cu ka duh paoh thil ka rawt, ka pawng kor vek kha ka bil le khi khatlam khi peng liali tu tiang khi. I pha ka bil kha le khi peng liali in hmuh le nan hi suak ding. Ka but kha ka duhnak ka hlon men, college tlawng ta vek ka si ring lai tu tiang khi ti. High school tlawng ta vek ka si. Hlan ni cu inn khi ṭha tein zoh ringring. Fai tein a bal lakah um thei lo ni. Kei cu bal poi ti lo, zawlte vek cu kan bal deuh si mang. Ka suah ke sin, leivut lak i ṭhangmi ka si tikah. Ani kha cu si ve ko, nan ngai lan khan thiang cuang lo. Ka ruat, ka sim duhmi cu, Pathian i a umnak cu a thiang dingmi si, kan body hi a dam dingmi si, a harh dam ding si. Cunah cun Pathian i na taksa a na rai, natnak a siang Pathian i tumtah a nei na nunnak khan. Cumi ruah, Bawipa, ka natnak hi na min sunlawinak si cun, hi nak a na ka tuar thei. Paul kha natnak a nei, Pathian in damnak a dil. Bawipa, a na tuk ka tuar thei, voi thum tiang Pathian in damnak a dil, a damtir lo. Ziang ti le, mi pora tuk si Paul kha, mi hngal tuk si cu. Very much high, super personality a nei kan ti ding. Strong tuk mi si. Na cauh tikah khan ka huam cah nan sung phuang sok thei si. A hrekkhat cu kan cah tuk tikah Pathian kan thei nawn lo cu. Kan ban tha cak tikah kiangkap vek kan nautat mei. Kan cah tik tikah cun Pathian kan thei nawn, thla kan cam duh nawn lo. Kan nat lawng thla kan cam cu. Na cak ṭhelṭhel i Pathian na theihngilhnak i na na ti fiamfi te sizung na um Pathian na thangṭhat Pathian duh sang. A lo duh tuk ruangah a si. Leitlun Satan kut sungin na um nain, hell ram na tlak nain, na cor hniam hni tein Pathian na thangṭhat duh sawn. Million pa in Pathian i million khat a pekmi, Pathian ziang sia lo million khat a pekmi nain, farah nu ten, nuhmei nu ten, pia hnih a pekmi Pathian lungawi sawn. Ziang ruah ka lian lo na ti men thei. Oh, ka farah tu ziang ka lian lo na ti men thei nain, A hrekkhat cu kan lian le cu, a hrekkhat cu mino pawl tla tuihsun ah million khat lo pe sehla hi lam lam ah kan lo hmu lo ding, Las Vegas lam ah thleng tampi nan um ka zum. Ka zum lo. Ziang ah bang kem kan praise worship hruaitu pawl ziang nan cang kem. Million khat lo pe sehla tu ziang thla zia sung kan hnen nan khawm kem kan thei lo. New York lamah, Las Vegas lamah, Dubai lamah nan zam men thei. A hrekkhat Pathian a duh bikmi leitlun ah kan hi, amah ukmi, amah ih hmanmi, amah hruaimi, amah kan nun ding kha Pathian duh sawnmi si. Cun hrekkhat Pathian na nun ah bawi a si caan tlai ti ka sim ṭheu ti. Tlai ringring pawl kha Pathian na nun ah na caan na bawi sinah na pek lo ruangah a si. Every moment, every single day, every month, nitin tein caan hmuahhmuah Pathian kha bawi si ahcun caan tu caan hi kan man a sunglawi bik kan man dingmi si. Cun ah pastor pakhat cu timi cu minute 5 tinte alarm clock a tuah an ti. Kling kling, na caan kha ṭha tein na hmang maw? Tlai ringring pawl kha second minute 5 tinte alarm clock tuah, cell phone nan tuah thei cu. Every 5 minute na caan na khawhral maw? A lakin na hmang maw? Phone na biak te rei tuk maw? Caan ah Pathian a lal si ahcun kan caan kan hmanmi maw, Bawipa sunglawi maw? Every second, every moment kan check ding si. The way I spend my time, is it God honoring? Pathian sunlawinak si maw? Nikhat ah zarhkhat ah nai 2 sung lawng si lo, 24 hours a day, 7 days a week. God reigns in on our time. Kan caan ah Pathian kha bawi si. Kan pawlkomnak ah ziangtin na pawlkommi hmuahhmuah kha midang mawhsiattu kan si maw? Asilo, do you serve the people nearby you? Jesuh Khrih na sungah lal si, Jesuh Khrih cu mi riantu dingah ra leitlun ah, midang soiseltu, nainawktu si lo, midang complain tu si lo, mi riantu dingah, milai fapa cu leitlun mi rian dingah ra lo, mi riantu ra ti. Cun ah na nupi na pasal kha ziang ka rian thei ding? What can I do for my parents, my church? Kan kawhhran ziang ka tuah thei ding timi lawng kha na sungah thlarau, Jesuh thlarau nun dingah riantu lungput lawng kha na nei thlang ding. Midang ziang in tuahsak ti na ruat nawn lo ding. Jesuh Khrih mi in ziang in tuahsak ding ti a ruat dah lo. Ziang ka tuahsak ding ti lawng ruat mi a nunnak petu a si. Na ṭongkam ah Jesuh thlarau a nung a si ahcun, Efesian bung 4 cang 9-nak, cang 29-nak, na ṭongmi hmuahhmuah a theitu nunnak tuah ṭhatu si ding. Nangmah cawisan awknak si lo ding, ka thei cuang ti porhawknak si nawn lo ding. Jesuh Khrih na ṭongkam, na ruahnak, na thinlung a lal si, na kaisuakmi hmuahhmuah kha pontamnak, zainak, mi simsiatnak si lo ding. Mi na ṭongmi theitu hmuah an nunnak cawisangtu, an nunnak tuah ṭha Pathian thawi naitertu sawn si ding. Come on. That's a beautiful life si. Pathian uknak hmumi cu. Na ziangkim ah Pathian hmin sunlawk si ding. Jesuh na nunnak a lal tikah tuihsun zumtu unau pawl, a hrekkhat cu biaknak ah tuahnak in kan nunnak thleng kan tum ṭheu. Thlacam tam ah kan thleng aw tum ṭheu. Thlacam kan tam i ni 3 cung rawl kan ut, ul tla kan um ṭheu. A ṭha ko, rawl ul khan rawl ul ding si. Sihmanhsehlaw rawl ul sung kha si lo, rawl ul kan tumtahmi cu kan nunah Jesuh lal theinak dingah a si. Kan tisa nehnak ding sawn ah a si. Bible kan siar tam kha ṭha maw ṭha? Sihmanhsehlaw Bible kan siar tam Pathian a thu kan sungah khat i amah lal theinak ding sawn ah a si. Peknak kan tuahmi ziangkim, let God reign in you and God will change you. Na nunah lalbawi si, na lalbawi na cohlan tikah, Jesuh a lo uk tikah, na thleng thei lomi kha lo thleng ding. Na ruahnak kha lo thleng ding. A beautiful mind, transform mind, a renew mind. Mirang ṭong thleng tharmi, tuai tharmi, a mawi zimi ruahnak lo pe ding. Na thinlung kha thinlung thar lo pe ding. Na mizia kha mizia thar lo pe ding. Na pawlkom hmuahhmuah khal kha a new relationship, a beautiful relationship. Nangmah lam a suakmi cu lungawi hnangam daihnak duhdawtnak lawng si ding. Na umnak kip ah leitlun hnangam daihnak tipi tuan thu par i um vek a si ding, na kiang um cu. Na kiang um pawl khan lo thei ding. Zumtu unau pawl, tuihsun ah cutikah Pathian in a lo thlahnak hmun ah, a lo retnak hmun ah, you represent him. Tuizing Bible study kan ti ve. Khrih palai ṭha na umnak kip ah a si ding. Cutikah Pathian hmin sunlawitu na si ding. Zumtu unau pawl, biaknak sal ah reipi Laimi pawl kan tang. Doctrine kan uar, pawlkom kan uar, program kan uar. Kha pawl kha ṭha lo ka ti lo nain a tumtah taktak cu kan nunah amah Jesuh lalnak ding a si. Jesuh ukmi si hmaisa awla na nunah na ṭulmi ziangkim a lo pe ding. A ram le a felnak hawl hmaisa aw timi kan siar ring nain san a nei mumal lo. Amah lo uk hmaisa seh tinak si. A uknak hawl hmaisa le seek ye first the kingdom timi cu let him be your king in your family, your money, your time, your mind, your heart, your body. Amah in na nunnak thu ah ṭuanvo lo laksak ding. He will take care of you. Philippian bung 4 cang 19-nak, Matthai bung 33-nak khal ah Pathian na nunnak ah a lal si ahcun amah in ṭuanvo lo laksak ding. Zumtu unau pawl, tuihsun ah Pathian uknak kha khuidah, the glory of God covers the universe. Pathian uknak in leitlun pumpi a sunlawinak leitlun a khuh ṭheh mi si. Kha kha a hmu theitu nan si, khuitawk nan feh khal le Pathian thawn nan feh tlang tikah a sia bik na tonmi hmuahhmuah kha mangbangza ṭhatnak lo hersak ding i na tlunah siatsuahtu hmuahhmuah kha na rualpi ṭha tiang a canter thei si. Tucun kan ṭulmi cu kan nunah Jesuh lal seh. Keimah ka tuah ding khal hi keimah planning a si lo, Pathian in planning sawn ah kan nungmi si. Ephesian bung 1 cang 11nak ah Pathian in planning cu lei le van sersiam hlan Pathian in planning cu pakhat hnu pakhat a famkim rero si ti. Cui planning sungah kanmah kan um ding, a thu sungah kan um ding kha thupi sawn a si. Cui Pathian lo uk silen, na ruahnak, na thinlung, na ruang pumpi, na ṭongkam na neihmi, na innsang ah, na caan ah, na fate nunnak ah phang hlah aw. Pathian ukmi an si ahcun Pathian ṭuanvo lak ṭheh ding. Hi kawhhran thu ah phang hlah aw. Pathian ukmi kawhhran si ahcun Pathian duhdan na hmang ding. Curuangah hitawkah kawhhran sungkla zumtu unau pawl ka lo sawm duhmi. Hitawkah member kan sinak phunphun um ding. Falam mi si ruangah, Baptist si ruangah, Presbyterian si ruangah, silole ka unau um ruangah, hitawk kawhhran kan umnak hi ziang ruang hmanh a si, Jesuh ruang lawngah a si dingmi si. Hitawk planning kan tuahmi hmuahhmuah kanmah fim ruang, theihnak ruangah a si lo, Jesuh a tuah duhmi ruangah a si. Cumi hrangah kan zate feh tlang ding a si. Nan innsungsang America, Indianapolis nan thlennak khal hi Laimi um ruangah a si lo, Jesuh ruangah a si. Jesuh i tumtahmi hrangah nung ding kan si. Amah a program kha a rat sal lai hlan lo, a ṭuan i cumi cu thluasuahnak a luangsuakmi si, leitlun mi hmanh i dawt tlak Pathian a si. Abraham na kam ciami cu a lo hmutu hmuahhmuah in nangmah thluasuah ka lo pe vekin thluasuah lo kam ding a si. Pathian i a thu sungah na nung i a uknak hnuai nan innsang nan nung si ahcun amah in nan innsang, nanmah nunnak, na hnaṭuannak, na tangka thu ah, na pehtlaihmi thu ah, na hmailam thu ah, na thuanthu hmuahhmuah kha amah ṭuanvo lak ṭheh a si. Pathian in mualpho ding zohman sersiam lo, ningzak ding zohman sersiam lo, minung in a cang thei ding ti an ruah lomi cekci kha nan nunah tuahsuaktu ding Pathian Thlarau cu nan sungah hna ṭuan rero. Cun ahcun Philippian bung 2 cang 13nak, nan sungah Pathian cu hna ṭuan rero si ti. A duhmi nan duh i a tumtahmi nan tumtah i a nan ṭuansuah theinak amah lala hna ṭuantu si. Kanmah cahnak si lo, kanmah cu nitin ten kan thi, amah kan sungah nung sawn. Jesus reign, Jesuh Khrih cu in uktu si. Kan zaten kan nunnak ah Pathian ukmi, a hruaimi le a hmin thantertu, a uknak karhzaitu kan sinak Pathian thluasuahnak pek.